A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Firman Allah dari surah Al-Imran ayat 133 hingga 134. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Dan bersegeralah kamu kepada Allah dengan mengerjakan amal-amal yang baik untuk mendapat keampunan dari Tuhan kamu dan mendapat syurga yang bidangnya seluas segala langit dan bumi yang disediakan bagi orang-orang yang bertakwa. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad-dharra'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Yaitu orang-orang yang mendermakan hartanya, sebagian daripada hartanya, pada masa senang dan pada masa susah. Dan orang-orang yang menahan kemarahannya. Dan orang-orang yang memaafkan kesalahan orang lain. Dan yakni ingatlah, Allah Maha mengasihi orang-orang yang berbuat perkara-perkara yang baik. Dijelaskan lagi, kita sebagai orang yang beriman sentiasa mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dengan melakukan ibadah, sentiasa memohon maghfirah Allah Subhanahu wa taala, istighfar setiap masa dan ketika, kerana istighfar itu adalah penyuci jiwa, hati kita, nurani kita, supaya kita dekat kepada yang telah menciptakan kita. Tiap-tiap manusia tidak akan terpelihara daripada dirinya, daripada melakukan sesuatu kesalahan ataupun dosa, sama ada dosa kecil ataupun dosa besar. Seperti dosa kecil, sesuatu yang boleh menimbulkan nafsu dan keinginan bila ia melihat, mengeluarkan kata-kata yang sia-sia dan sebagainya. Ataupun kesalahan besar seperti membicarakan keaiban orang lain, tentang keburukan orang lain, padahal tidak akan mengena dengan kita. Kita sebab innamal mu'minuna ikhwah. Setiap orang yang beriman kepada Allah itu adalah bersaudara. Kenapa? Mengapa yang kita suka mengambil perhatian keburukan mereka? Malahan kita kalau dituntut untuk menyembunyikan keburukan mereka. Oleh itu mereka perlu memohon keampunan dan banyakkan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan membanyakkan amal-amal baik supaya mengimbangi amalan-amalan jahat yang kita lakukan tanpa kita sedari. Kadang-kadang kita melakukan sesuatu kejahatan sama ada kita sedari atau tidak sedari. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dijelaskan. Apa Rasulullah mengatakan dalam sabdanya? Ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha wa khaliqin nasi bi khuluqi hasan. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana sahaja kamu berada dan iringilah perbuatan-perbuatan kamu yang jahat yang kamu telah kerjakan masa lalu dengan kerja-kerja kebaikan. Kita ni kadang-kadang ya tuan-tuan, kita buat yang kita tidak sedari. Ya, perilaku kita sesama keluarga kita,
sama ahli isteri kita. Kadang-kadang kita bertengkar dengan isteri kita. Kadang-kadang isteri kita mengangkat suara pada kita. Inilah sikap namanya manusia yang selalu alfa, selalu lupa. Kita ni hamba Allah. Jadi kita ingat. Itu sebabnya Rasulullah SAW berpesan dengan hadisnya. Nescaya ia dapat menghapuskannya dengan pergaulan, bergaullah dengan manusia dengan perangai-perangai yang elok. Bila seseorang itu beristighfar, banyak melakukan istighfar, melafazkan istighfar, berarti ia dapat menyekat kesalahan yang berlaku. Sebagaimana sebuah cerita yang berjalan laju. Ya, sebagaimana sebuah kereta yang berjalan laju. Bila hendak berlaku kecemasan, ia menggunakan breknya. Pada masa itu, ia akan terselamat daripada bahaya kecemasan. Tegasnya beristighfar kepada Allah SWT itu adalah menjadi suatu ibadah yang sangat digalakkan. Allah menjelaskan dalam firman-Nya dalam surah Az-Zumar ayat 20. Wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim. Dan mintalah ampun kepada Allah, sesungguhnya Allah amat pengampun lagi amat mengasihani. Dengan istighfar itulah senjata kita sebagai orang beriman. Tambah-tambah masa ini virus terlalu banyak. Ya, jadi kita minta kepada Allah supaya kita dimohon ampun andainya kita melakukan kesilapan, dan kita juga memohon supaya orang-orang yang beriman kembali kepada Allah, mewujudkan siratul rahmi. Istighfar juga adalah suatu cara untuk membersihkan diri, untuk mendekati Allah Ta'ala dengan banyak beristighfar. Berarti kita sentiasa mengingati Allah, merendah diri kepada Allah sambil mengaku kezaliman yang telah dilakukan oleh mereka sendiri. Sebagaimana doa Allah SWT yang diilhamkan kepada baginda Nabi Adam AS dan isterinya supaya memohon ampun kepada Allah, dinyatakan dalam firman Allah dalam surah Al-A'raf ayat 23. Qala rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Yakni mereka berdua merayu kepada Allah, wahai Tuhan kami telah menganiayai kepada diri kami sendiri, dan kiranya Engkau tidak mengampunkan kami, tentulah kami termasuk dalam gulungan orang-orang yang sangat rugi. Jadi kita orang yang beriman kena ingat, dalam keadaan kita gini, walaupun kita tidak digalakkan untuk berjamaah di masjid dan di surau, jadi kita buatlah berjamaah di rumah bersama ahli keluarga kita. Kita mesrakan diri kita, kita banyakkan pesanan-pesanan yang baik. Mudah-mudahan menjadi satu inspirasi kita dalam kehidupan kita berkeluarga. Mudah-mudahan kita kongsi bersama, banyakkan doa, memohon ampun kepada Allah, banyakkan jauhkan diri daripada segala wabak, bala dan segala bencana. Kerana Allah itu amat pengasih lagi penyayang. Fa'atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Jadi itulah, sama-sama kita kongsikan yang baik kepada Allah. Mana kekurangan saya memohon maghfirah Allah. Aku liqauli hadza astaghfirullahaladzim wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.